Bon dia, bon dia mi rumannan. Lamentablemente ku ami si no por papia spañó ku bosan ta papia. Mi ta komprondele, pero ya bosan despensa mi. Mi por papia un tiki, mi por yuda, pero no ta no ta e spañó ku mi tin gana di papia. Mi rumannan, nos a resa un lektura hopi bunita, pero promé ke esei laga nos banda un palabra di orashon pa nos yama Spiritu Santu kompañá mi. Nos Tata, nos Kreador, Señor grandi bo ta. Pasobra den siman bo a papia ku mi, bo a mustra mi e palabra aki ku bo a yama Salomon pa pidi loke ku abo ke i bo a duna mi e tambe. P'esei mi ta pidi bo, Señor, yuda mi, yuda e kongregashon. Awor mi ta pidi bo tuma over, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Mi rumannan, nos ta bibando den un tempu hopi, hopi difísil. Nos ta biba den un tempu kaminda ku nos mira bon e kosnan ta bai dal pega. Awor, e kos por laga e dal pega na mi ku bo su kas awor, pero le bin pega na nos kas. E kosnan ku tin pa sosodé, ni ami ni abo no por kambi'é. Kosnan ku tin ku sosodé, tin pa sosodé. Ke disir, no kulpa nu hende ku hasié. No mira e hende ku hasié, pero mira e atversario tras di e kos. Mi rumannan sa dikon? Hopi bia e hende ta hasi e kos, pero komo ke no tin komunikashon ku Dios. E hende ta faya pasobra e no tin e relashon ku Dios. E hende ta faya den tur loke ke ta hasi pasobra e kier sa ke forsa ta bin di dje, no di e Kreador. Anto, mi tin ku bisa mi rumannan, nos por hasi loke ku nos ke, nos por bisa loke ku nos ke, nos por pensa loke nos ke, pero e punto importante ta ku e parti importante ta ke mester bin di Dios. Awor, nos por lesa den Dos Krónikanan shete, nos ta wak e trobe, e ta bisa, E anochi ei Dios a paresé na Salomon i a bis'é, Pidi loke bo kier pa mi duna be. Mi ruman, ora ku Dios paresé na bo, kiko lo bo pidi? Alo? Ora Dios paresé na bo, kiko lo bo pidi? Tur hende bira surdu. Ha! Awo mi ta bisa mi rumannan un kos. Hopi bia nos ke sinta riba stul di otro bisa e mester hasi tal. Awo e ta yega na bo kas. Ora Dios puntra bo, Mi ke duna bo, kiko bo ta pidi? Mi rumannan, mi amigunan, nos mester mira ku e tempu ta bai yega ku nos tin ku tuma un desishon. Nos no ekiboká nos mes. Nos ta den e tempu kaba. Hopi bia nos ta pensa e tempu tin ku yega, pero mi tin ku bisa mi rumannan i mi amigunan ku e tempu a yega kaba. Ruman sa dikon? Nos ta biba den e tempu di huisio investigativo. Mi ruman, nos sa kiko ta nifiká huisio investigativo? Esei ta nifiká, mi rumannan, ku Dios ta skirbi. tur kos den e buki ariba. Dios ta bezig ku tur bo mente, tur loke bo ta hasi. Ruman sa pa ken e huisio ta kuminsá promé? Pa kas di Dios. Mi ruman, mi ta spanta bo, pero ta bo ta bopal si bo ta bai salbá òf nò. Anto e ora ei, ora ku bo hasi pa bo ta salbá, Dios lo intermediá i l'e salbá bo. Amèn. Mi rumannan i mi amigunan, no kiboká bo mes den nada ku ta pasa. Tur loke ku ta pasa, tur loke e enemigu ta hasi awor aki, manera kos ku e kosnan aki ta falsante. Pero mi tin ku bisa bo, nan ta real. Tur loke ku bo ta mira, tur loke ku bo ta tende, ta kosnan skibí pa pasa. Ke disir, loke mi tin ku bisa mi rumannan, laga nos ban wak i hiba un relashon ku Dios pa nos ta konektá ku Dios, pa nos tin un relashon firme ku Dios, pa nos sabi ku ora ku nos papia, nos sí ta nos sí i nos nò ta nos nò. Dikon? Si no, e enemigu por hinka bo den un kaminda ku bo ta pensa, Laga mi bai basilá. Anto den kos di Dios ta sí òf nò, no tin basilamentu. Mi rumannan por komprondé e parti ei. Anto, ora ku Dios bisa, Awenochi mi ta paresé na bo, anto e ta puntra, Bisa mi kiko bo ke, mi ruman, pa mi duna bo. Hòmber, kos e ta grandi. Bon por keda sinta boka abrí, bo tin ku bisa kiko bo ke. Anto mi tin ku bisa mi rumannan, ora ku Salomon a tuma e desishon di skohe, ruman sa ki Dios a hasi? Dios a hals'é grandemente. Dios a hals'é i bete ariba. Pasobra su tata David, ku a faya, Dios a pordon'é. Pero, Salomon, Dios a hals'é i bete ariba. Anto mi tin ku bisa mi rumannan ku awor, ora ku Dios hals'é, el a tuma e parti di e halsamentu ei den su bon konekshon ku Dios. E no a tum'é komo grandesa, el a tum'é komo e puru Yu di Dios. Mi tin ku bisa mi rumannan ku ta bai yega tempu ku nos tin ku kis pasobra a yega ora awor ku sea bo ta na banda drechi òf bo ta na banda robes. E tempu ku nos ta biba aki no ta e tempu pa bisa min ta skohe. Pasobra bo tin ku skohe i no bisa so, bo tin ku bib'é, bo tin ku hasié, bo tin ku tin'é den bo mente. Pasobra e enemigu ta hunga ku bo mente. Anto, mi tin ku bisa mi rumannan, kosnan duru ta pasa. Mi ta mira nan tur dia. Mi ta bringa ku nan. Mi ta yuda. Pero mi no por salba hende si. Anto, ora ku bo mira e kosnan aki, bo ta puntra, Tata, asta kuando? Nos ta kòrda ku tempu di Sodoma i Gomora, e tempu ei ta den. Nos ta kòrda tempu di Lamá Kòrá, e hendenan mester a stap den awa pa e laman habri. Nos ta den. Ruman, bosan tabata sa ku ora ku nan ta yega Lamá Kòrá, nan ta puntra. Kiko mi tin ku hasi awor? Egipsionan tras lama seru. Anto kiko nos tin ku hasi? Anto nan a bisa, Sigui! Mi ruman, mi tin ku bisa bo, sigui dilanti! Pero hiba e konfiansa ku Dios mi mester ta na su banda si. Pasobra si bo ke sigui, anto bo ke ta un pia den, un pia afó, bo ta robes. Sigui firme. Dios ke hòmber i muhénan rekto. Mi ta bolbe ripitié. Dios ke hòmber i muhernan rekto. Dikon? Ruman, si nos no kab'é obra aki, nos t'ei pa yuda kab'é. Anto si nos no ta den, pasobra nos mes no ke. Anto mi tin ku bisa mi rumannan, ta p'esei el a bisa Salomon, Pidi loke bo ke, lo mi duna bo. Salomon, ku a mira e sabiduria, Salomon di, Mi ta pidi sabiduria i konosementu. Salomon no a pidi rikesa, mi rumannan. Salomon no a sòru pa e no pidi kosnan ku no ta importante komo onor o bida di esnan ku ta odia bo. Salomon no a pidi bida largu. Salomon a pidi sabiduria i konosementu. Mi ruman i mi amigunan, nos a yega tempu ku nos mester pidi sabiduria, no rikesa, pasobra rikesa ta hiba bo na pèrdishon. Onor, hunga grandi, ta hiba bo na pèrdishon. Anto bida largu lo bo no haña. Mi ta bisa bo, mi ruman i mi amigunan, sòru di pidi sabiduria pa bo sa kon bo ta enfrentá e tempu ku nos ta den. Amèn. Ora ku nos pidi sabiduria di Dios, bo ta hañ'el total. Mi ruman, ora ku bo mira un jefrou skol, bo mira un meester in de rechter, ora ku bo mira, digamo, direkteurnan, nan tin inteligensia, pero sabiduria ta bin únikamente di Dios. Anto mi ta bai bisa mi rumannan kos, sabiduria Bo no por ñe niun otro kaminda. Bo por tin ki título ku bo ke riba bo nòmber. Bo por ki, bo por ta tur kos den bida. Bo por tin e kas di mas grandi, mas riku. Bo por tin outo, bo por tin tur kos, pero si bo no tin sabiduria di Dios, bo ta pèrdí. Mi ruman i mi amigunan. Hopi bia sabiduria bo por us'el na banda bon, pero e mester bin di Dios. Pasobra e enemigu tambe ke hinka bo den e kaminda pa bo pensa ku bo ta sabí. Pa bo por kana rekto, bo tin ku usa sabiduria di Dios. Mi rumannan, hopi biano nos wak esnan aki. Ora ku nos ta bin iglesia, ora ku nos yega iglesia, ku nos drenta iglesia, nos tin ku sinta saminá nos mes. Nos mester ta hendenan ku konstantemente ta kontentu, pasobra Entrando dje porta ei bo ta salbá kaba. Basta ku bo ta usa e sabiduria di Dios i ku bo ta biba segun Dios su kerensia. Mi ruman i mi amigunan, Bo no por bisa, Mi ta usa e Palabra di Dios, anto bo no ta hasi manera e ta bisa bo. Pasobra bo ta un falsante. Bo mester biba i usa e Palabra manera Dios ke. Si el a bisa bo sí, ta sí, no, ta no. Anto hopi bia bo tin ku ta semper di akuerdo ku Dios su boluntat. Mi ruman i mi amigunan, ta duru pa bisa, pero e tempu ku nos ta biba aki ta e tempu kaminda nos tin ku tuma un desishon. Bo tin ku tuma un desishon pasobra si bo no ta kana rekto, bo ta stroba otro. Anto e ora ei bo ta bira un piedra di tropieso. Bo tin ku kana manera Dios ke. Bo tin ku hasi manera Dios ke. Bo tin ku biba manera Dios ke. Ruman, bo tin ku keda pordoná pasobra bo tampoko no ta bon. Bo tin ku biba pa Dios por santifiká bo. Bo tin ku sòru ku santifikashon ta kai pa bo i yuda otro. Hopi bia nos ta biba i nos ta pensa, Ya, kon mi tin ku hasi pa ku e otro? Mi tin ku bisa bo, mi rumannan, bo mester tin un kurason habrí. Dios ta wak te den bo kurason. Ami ni dòkter, no hende no por wak den bo kurason. Si wak mes, nos no por salba bo. Si wak mes, nos no por skapa bo. Si wak mes, abo ta esun ku ta tuma e desishon. Anto mi tin ku bisa bo, mi rumannan, ta p'esei Salomon Den su amor ke tin pa otro, el a bisa, Na mi sabiduria i konosementu. Awor aki, si Dios yega i puntra bo, bo ta kla pa bai kuné? Ami sa kiko bo tin den bo kurason. Ami sa ku ami ta bringa pa ami bai. Mi ruman i mi amigunan. Nos a yega e tempu kaminda nos tin ku biba i mustra ku nos mester e sabiduria i biba p'e. Mi ruman sa dikon? Pasobra Diabel ta asina atento awor, el a bisa, E adorashon min ke mira iglesia ku. Dun'é tur kos, pero no adorashon. No bai tras di hende, bai tras di bo i Dios, bo relashon ku Dios. Anto wak pa kada dia si bo por yega n'e altura pa Dios halsa bo. Lag'é alsa bo. Si bo tin sèn, no wòri, laga Dios alsa bo. Esei ta konta mas ku tur kos. Mi ruman i mi amigunan, e tempu ayá Dios a papia ku Salomon. Salomon a bira fo'i su kaminda malu. Ta p'esei Dios ke papia ku nos awe, pa nos tambe por ta yunan ku ta bira for di nos kamindanan malu. Mi ruman i mi amigunan, un ta turbiá bo tin ku prediká loke oreña di hende ta tende. Bo tin ku mustra tambe ku e tempu ta urgi. Anto esei ta wou. Nos mester sabi ku Dios a mustra Salomon esei, anto Dios a lag'é komprondé ku. Kiko e tin ku hasi? Salomon a bira rei despues su tata. Salomon a bira rei despues David. Anto Salomon tabata kumpra garoshi seka esun bendé ku otro. Ke disir, Salomon a haña rikesa bèk, onor, el a haña salbashon. Salomon a mustra den e buki di Beibel aki ku bo mester tin sabiduria di Dios. Anto lo bo mira ora Dios alsa bo, bo ta kla pa bai shelu. Mi ruman i mi amigunan, hopi bia mi ta bisa esaki, Si bo no por yuda un hende, resa p'e. Si bo no sa kon pa yud'é, resa p'e. But'é den bo agenda di orashon, laga Dios us'é. P'esei mi ta pidi mi rumannan, resa pa mi tur dia, pasobra mi mester di dje. E papia ku mi ta papia aki riba no ta nifiká ku mi ta mion ku bo. No. E papia ku mi ta papia aki riba ta ku e amor di Dios mester wòrdu fortalesé entre nos rumannan. Ta p'esei no keda sin reuní na bo reunionnan. Ki ora ku tin reunion? Djasabra, djadumingu, djarason, bini! Dios tin un palabra pa bo. Anto Dios el a manda esaki awe pa bo sa ku bo tambe ta salbá. Pero bo tin ku ta aki sí. P'esei mi ta bisa mi rumannan, nos ku ta lidernan den nos iglesia, mi ta papia pa e lidernan tambe, bo san wanta duru, bringa duru, pero ta hasi tur kos den amor. Pidi Dios amor. Pidi Dios yuda. Anto mi ta bisa mi rumannan, pasobra mi tin ku mira bosan tur den rei ta bai alto ku mi. Dios bendishoná bosan. Mi ta spera ku e ta komprendibel pasobra mi sa prediká tur bia fuerte asina. Pero awe, awe tin un awe sí. Anto awe ta awe. P'esei, laga bosan kurason ta ku Dios, pasobra mi ta mira kaminda i Dios a mustr'é den simai den parlamento kon nos ta bai yega na fin. P'esei, mi rumannan, no duda, no pensa mi ta fuerte, pero bai kas ora ku bo ta den orashon pidi sabiduria. Dios bendiciona boso. Demos gracias al Señor. Vamos a cantar el himno para finalizar. El himno 53. Himno 53. Vamos a colocarnos de pie, por favor. Amor de Dios, inmensidad, el hombre no podrá contar ni comprender la gran verdad que Dios al hombre pudo amar. Cuando el pecar entró al hogar de Adán y Eva en Edén, Dios lo sacó, mas prometió un Salvador también. Amor de Dios, brotando está, inmensurable, eternal, por las edades durarás, inagotable raudal. Si fuera tinta todo el mar y todo el cielo un gran papel y todo el hombre un escritor y cada olla un pincel para expresar su gran amor no bastarían jamás. Él me salvó y me lavó y me da cielo además. Oh, amor de Dios, brotando estás, inmensurable, eternal, por las edades durarás, inagotable raudal. Yo sé que el mundo pasará con cada canal y todo el reino caerá con cada trono mundanal. Pero el amor del Redentor por siempre durará. La gran canción de salvación su pueblo entonará. Oh, amor de Dios, brotando estás, inmensurable, eternal, por las edades durarás, inagotable raudal. Nos Dios, danki pa tur kos, danki pa ku a papia ku ami na promé lugá. Señor, mi ta pidi bo yuda mi i yuda tur e miembronan aki. Señor, pasobra bo pueblo mester wòrdu wantá den e tou. I bo pueblo, kual abo a skohe, bo stim'é. P'esei mi ta pidi bo, Señor, duna nan mas sabiduria kada dia. Yuda nan. Kada un ku pidi, duna nan. Laga ku nan por tin un relashon ku bo, pasobra ku nan no tin relashon, e abo por duna. Duna nan, Señor, pasobra nan ta bo yunan. Nos ta pidi bo, nos ta gradisí bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Real sacerdote ahí en el cielo. Aleluya, oh, aleluya. Nuestro abogado ante el Padre eterno. En el templo hecho por Dios, detrás del velo.